Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór hókumotor torfóttu hodún Mog terrorist dóijje dé inor babute. Yar baade Bangladecór foreign minister zibá Tohid Hosen asé dé asé, íbar torfóttu Mog bagi ókkolor connectionor babute kessú hotá hoiyé. Mog bagi ókkolore bádam aiccá kutta kuñirore gorom faní maijjé hodún endilla mikká goríyore hotá hoiyé. Te fúnon sá házuriyore yar baade aró oinno oinno kessú hóbora hóbori asé. Onora zainto sódin hoilé guñça fúniba. Aijja tarík óilde 15 tarík januwari 2026. Aijja din óilde bicíbbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, itará endilla Mongdu Busidongore kobza goijjé hoi baade, endilla mani itará kobza goijjé dé zaga íinore estemal goríyore beca beci bizara ókkolore foila dece bidece, especially Bangladecor mazé, yar baade aró beca beci gair kanuni activity ókkol gorédde dahá zar, ziínore endilla kessú Bangladecitta manúic estemal gorí, ar kessú Arkanor estemal gorí, kessú endilla Mog dum, baade kumi borgua torgua ziín asé, dhoilla boroilla, Marma tarma hoddé iín, yar baade ar kessú Bangladecitta, ar kessú Rohingya yó. Hér nozor ehón endilla onora fotór mazé dekódde yá, duwá Mog terrorist ókkol, itará duizon inor babute Bangladecor BGBr torfóttu hoiyé dé motabek, buijjó niya? Yiántu soledde januwari macór 14 tarikor din, yáni gota haliya. Endilla guzori giyé dé zibá niki gota haliya rait asé dé asé. Raitor 1 baze thík 30 minitor mazé BGBr torfóttu uggúa endilla Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé ziyán niki Gumdum hoddé asé yá, Naikkansori Taikkansori hoddé zaga iín eriya, buijjó né? Endilla uggúa, mani kessú kúfiya malumat fai baade itará uggúa operation solaiyé. Operation solaiyé dé eçe endilla duwá Mog bagir member ore dóijje, ziín fotór mazé dekódde asé. Toi ítarar babute aró Bangladecor BGBr torfóttu hoiyé dé, eçe duizon ziín niki dóijje dé asé Mog bagir member, eçe ekzon óilde Bangladecitta citizen, ar uggúa óilde Bormar decitta citizen. Buijjó niya? Ar ítarare dóijje dé thaimor mazé ítarattu sairgúa hañsé hañsé pistol faiyé, ziín áte banaiya, ziín niki hattuc mattuc hoiyé dé asé, añára tuáñra iín eriya, buijjó né? Iín baade aró lamba lamba dodama suri turi yó faiyé ítarattu, yar baade gulir gula, yar baade aró kessú sim card tim card faiyé, en hoddé Bangladecor hókumotor torfóttu hoiyé dé motabek zana giyé. Yar baade itará baade yó itará loiyóre baza asé dé, itarar fúañti mili zuliyóre mani gair kanuni activity ókkol goré dé. Iínor babute endilla aró itará loiyóre baza endilla kessú member ókkol asé hoddé endilla zana giyé. Itarar babute yó Bangladecor hókumotor torfóttu operation ókkol solar. Háir itará duizon ziín niki Bangladecor BGBr torfóttu dóijje dé asé, eçe ekzonor nam óilde Umong bóle, boic óilde 25 bosór, íte óilde Bangladecitta, buijjó né, Mog bagir member eriya. Yar baade ar ekzon óilde Panuwa, ítar boic óilde 18 bosór, íte óilde Bormar decitta, buijjó né? Itará duizon iín baade yó itaráre ze thaimor mazé Bangladecor BGBr torfóttu dóijje dé asé, thaim íbar mazé itarár dhaiyóttu endilla aró sair fañs zon, só zon hañsé hañsé endilla dáiye goi hoddé zana giyé, kiyólla iín mura elaka, zolor elaka, aró raitor thaim dé hísafe itará dáiye goi. Te Bangladecor BGBr torfóttu no tuail, lekin itarare luwan no fain hoiyóre zanaiyé. Yar baade yar age yó endilla goto bosór eriya, buijjó né, endilla onora deikkó táibo, Jibon Tonsongiya hoiyóre uggúa ódode Mog bagir member. Íte yó ódode endilla Bangladecor kule ziyán niki Gosbonniya Naikkansori hoddé asé, eçe táki ódode morotfua. Íte yó ódode Mog bagir loi connection accíl, Bangladecor hókumotor torfóttu itarare dóijjil ódode. Ítare. Te yá yó ódode Bangladecor hókumotor torfóttu itará loi baza asé, endilla aró sair fañs zon member, só zon hañsé hañsé itarare tuaren hoiyé. Yar baade aró lagatar mazé itará mani tuar tákibo, en heriyo zanaiyé, itarare táke dóri fare fán. Ar itarar uore itará tahkikat goribo, ziín niki duizon dóijje dé asé. Dáiye goi dé ar iín baade yó endilla aró hontará mani Mog bagi loiyóre ar itará loi baza asé, ar gair kanuni activity ókkol goré, ar aksoriyot Bangladecor kule nicár dabai ókkol, ze hono kisimor bizara sis ókkol itará nela gola goré, mani Bormáttu Bangladecor kule, Bangladecor kulettu Arkanor kule loi zai itará, en heriyo zanai. Te Bangladecor zibá niki foreign minister Mohammad Tohid Hosen asé dé asé, íbattu gota haliya buidbaror din, yáni januwari macór 14 tarikor din, Bangladecor ziín niki media journalist ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé dé asé, itará loiyóre Bangladecor hókumot loiyóre hondilla connection asé, hondilla lenden asé, hondilla hotábattára asé, endilla dhoilla borilla kessú Bangladecor media ókkole zehón sual goijjé, sual goijjé ar Bangladecor zibá niki foreign advisor Mohammad Tohid Hosen asé, tañr torfóttu juab diyé dé, añára Bangladecor hókumot loiyóre ziín niki Mog bagi asé dé asé, Arakan Army, ziín niki uggúa non state, mani arm group, buijjó niya? Asán zubanor mazé hoitó saidde hoddé hoilé, ziín niki hodún gair kanuni, añárar hotá mazé hoitó sailé endilla hoi faribá. Buzóne, kanuni mani armiye no, ítara yar baade ar Arkanoré ítara Mog bagi ókkole bout zagar mazé endilla, yáni ehóno solodde thaimor mazé ítara kontrol gorédde hoileyó, ítara uggúa kanuni gorment ó no, ar ítara kanuni hókumot ó no ítara. Toi étolla bóliyore, añára loiyore, ítara loiyore sida dairekt endilla honó kisimor ofisiyal konekcon ó nai, ítara loiyore añára honó kisimor dhil ó gorí no farim. Buijjó né kiyólla? Mani asan zubanor mazé hoitó saádde hoilé, añára ítararé hókumot hísafe no mani, gorment hísafe no mani, ar ítarar uggúa sóiyi kanuni mani armi yó no mani, asan zubanor mazé hoitó saádde ítarar hotá endilla. Buzí faijjó né? Yáni añára loiyore, ítara loiyore endilla honó kisimor ofisiyal konekcon, buijjó né, endilla nai, hotábatta nai, dhoilla borilla nai. Buijjó né? Ar endilla mani sodor inna hoi endilla ze honó diplomatik rilecon hók, mani kessú naibo. Buijjó né? Toi añára loiyore aró Bormar zibá niki ehón hókumot asé de asé, militari asé de asé, ítara loi aijjó foijjonto endilla zibá niki diplomatik rilecon asé, íba añára loiyore aijjó foijjonto mani kayem asé. Kiyólla hoddé hoilé Bormar zibá niki militari hókumot asé, gorment asé de asé, íbaré aijjó foijjonto dode duniyaiye íbaré uggúa endilla mani kanuni hókumot hísafe mane. Buijjó né? Ítara nize baze hári loileyó, mani Bormar hókumot hísafe mane, yáni Bormar babute, Bormar decittar maincór babute, ze honó kisimor hotábatta hoó forok, dhil gorá forok de hoilé, Bormar militari loiyore, Bormar ehón laici zibá hókumot asé de asé, íbar loiyore gorá foribó de, Mog bagi loi no. Buijjó né? Yáni asan zubanor mazé ehón hoitó saádde hoilé, ziín niki Mog bagi ókkolor hodún gaggúa de bodda bodda midiya asé yá, Arkan gorment, endilla dhoilla bodhoilla hoiyóre hodún, ítara nizore nize Mog bagire hókumot banaibálla kucíc gorér, Mog bagire ofisiyal mani gorment banaibálla dhoilla bodhoilla kucíc gorér de asé. Ítarar mani ki no hoó, bada maicá kutta kuñirore gorom faní maijjé fán gorí endilla mikká juab hoiyé. Ekkán hotá monot táka foribó de bái, enol ziín niki hókumotor ók, yáto duniyar bodda bodda ziín manúic ókkol asé de asé, ítara hotáre galali gorí óre no hoibó. Buijjó né? Ítara kanunoré muúntu rakíyore endilla gorí óre hoibó, lekin juab zodi aiyé de hoddé hoilé inor lamba juab aiyé. Toi yá mani Tohid Husenor torfóttu hoiyé de motabek ítara hoódde, ítara uggúa sóiyi uggúa aam guruf no, ar ítara sóiyi gorment ó no, ítararé mani ki no hoó kanuni manaiyó no za, ar Bormar zibá niki hókumot asé de asé, íba zendilla ók, aijjó foijjonto íbaré mana zane de. Te hísafe ze honó kessú gorá foribó de hoilé Bormar babute, Bormar decittar maincór babute, ódode Bormar hókumot loiyore gorá foribó de. Te añára ítara loiyore aijjó zibá niki diplomatik rilecon asé de asé Bormar hókumot loiyore, íba siri no félai aijjó mani jari asé, ziyán hon asé de asé, yían añára tará loiyore gorír. Yar baade aró mani Tohid Husenor torfóttu yíano hoiyé de kiyán hoilé, aiyóre uggúa dina 12 bosóijja maiyafuar mani gaar mazé guli foronor zoriya beci beci siriyas halot óiye. Étolla bóliyore tuáñra Bormar hókumotor torfóttu iínoré furafuri mani ki gorá foribó, zimmadari luwa foribó. Ar éçe bordari elakar mazé ziín niki mamala ókkol halot ókkol soledde asé ehón, iínoré tuáñrattu kontrol gorá foribó, keéngoríyore tuáñra iínoré mani kontrolor mazé aníba de yíanor babute íbar torfóttu Bormar embasidar zibá asé Bangladecor Dhakar mazé táke de ítara hoiyé warning diyóre. Ar ítar torfóttu no hoiyé de ki añára hámaká kucíc goríyum furafuri zimmadari loi. Mani endilla mumikká thaimor mazé éçe ziín niki hátiyar fúçafúçi soledde asé, maramari ókkol soledde asé, iínoré keéngoríyore kontrol goijjum de yíanor mazé añára kucíc goijjum hoiyé íbar torfóttu hoiyé de motabek Bangladecor midiya leikké, lamba gorí leikké de asé. Yar baade aró gota háliya Bangladecor midiya ókkole ze thaimor mazé Bangladecor foreign minister Tohid Husenor torfóttu fusár goijjé de asé, e thaimor mazé hotá yíano hoiyé de kiyán hoddé hoilé sáte sáte endilla ziyán niki Rohingyar halot soledde asé, Rohingyar ishu ziyán asé de asé, yíanoré hól goríbolla bóliyore kessú hára thaimor bútore no faribó, lamba thaim laibó. Kiyólla hoddé hoilé ítarar ziyán niki mosola asé de asé, yíanoré hól goríbolla bóliyore thaim laibó de kessú thaim. Táke ítara lamba thaim foijjonto mani ki no hoó cúndor gorí sóiyi salamot tará decót zaiyóre táki fare fán. Buijjó né? Aró Tohid Husenor torfóttu hoiyé de motabek añí yekin biccác gorí de ki Rohingyar halot ziyán asé de asé, endilla mani uggúa thaim aibó, ítarar hámaká mosola ziyán asé yían hól óibo. Hól ói baade mani ki no hoó ítara lamba thaim foijjonto ítara decór mazé cúndor gorí táki faribó. Te ar ítararé endilla iín goríbolla bóliyore mani ki no hoó añárattu kessú proses wagaira dhoilla bodhoilla uwá iín bout kessú goríbar asé. Te hísafe iínolla thaim ó laibó, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Te ar ehón soledde thaimor mazé añárar Bangladecor mazé already 12 lakottú aró uore uore Ruáingga ókkol sahara loiyóre asé, zetará niki endilla Bormar hókumote mane zulum goríyore, Arkanor mazé ítarare 2017ttú dóra dóriyoré ziín niki dafai diyé dé asé, Bangladecór kúla aigiyé goi sahara lor. Ar ziínor zoriya Bangladecór ekonomir mazé de aró dhoilla borilla mazé bout kisimor, ziín bá niki social asé dé asé, buijjó né, dhoilla borilla muckilor samana gorá forer hoiyóre hoiyé, buijjó né? Toi, iín Tohid Hosenor torfóttu hoiyé dé mata fua. Te aró oinno oinno bout kessú hotá hoiyé dé asé, te añí onoráre eddúr mazé céc gorí dir, already hóbor 10-11 minit ói giyé goi. Toi Islami Mahazor torfóttu ekkán statement alail dé asé, hailla foóru ziín niki Mog bagi loiyóre, ARA loiyóre, buijjó né, Islami Mahaz loi maramari dil dé asé, inor babote goto hailla ARA nelail statement, aziya Islami Mahazor torfóttu nelai dé dahá zar. Lekin ekkán loi dé tu no boner, mani ítarar hotá motafe, ARA hoiyé dé 40 zonor uore, buijjó né, Islami Mahaze hoiyé dé 70, 75, 80 zon, 90 zon, eddur dur giyé goi dé dahá zar uá, buijjó né? Tahari zeén ók, ítara maramari zibá goijjé dé asé, waki sóiyi maramari de soillé, lekin hontarattu hoddur gali óiye dé, Mogor midiya hoité ar dhoilla hoór, ítara ziín niki ARA de Islami Mahazor fuain ókkol 150ttú dóra dóri 250 Mog bagi mari félaiye, ikká gorí Mogor midiya hoódde dahá zar. Te ehón hotá asól zubanor mazé hoitó saidde hoilé, Mogor statement hoó, yáto ARAr statement hoó, yáto Islami Mahazor statement hoó, ekkán uddá sóiyi thunor, ezzone dhoilla dhoilla goijjé hoór, hari zeén ók. Ruáinggar azadilla zodi waki zodi ziín niki Ruáinggar hátiyar dóre ya ARA hoó, Islami Mahaz hoó, goijjé dén hoddé hoilé cúkuriya, ze baki ziyán ók, honó uggwá bái zodi nuksan óiye dén hoddé hoilé Allaye tañre cóhidor tokka ziyán asé yían ata gorouk, ar honó uggwá bái biyaram óiye dén hoilé íba, mane duk faiyé dén hoilé íbare Allaye cófa gorí douk, yían dua gorír. Te ARSO hoódde íbar babote already hoó, onora hoi faro, hoó no forer, buijjó niya? Te íba hoódde zaga ín mazé ARSOr dhoilla borilla gáñthi ókkol asé, ar mamala yían loiyóre already ARSO yó baza accíl Mog bagir fúañti miliyóre, buijjó né, ARA de Islami Mahazore maijjé dé yían, ARAr fuain de Bangladecór midiyare, reporter ókkolore report zanai dé already onora fúinno, buijjó niya? Añára eçe decór azadilla buli lorai goittó giyé dé eçe, añára Mog bagi loiyóre lorai goijjé dé eçe, mani ARSO loiyóre, Mog bagi loiyóre añárare drone ókkol hamla goijjé, yar baade añára mani bout añára lamba thaim foijjonto lorai gorí baade hátiyar matiyar zehón añárattú fúrai giyé goi, eddur mazé añára hala asuri daiyóre Bangladec gúre añára zan foran basaibálla buli añára aigiyé goi dén hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Taher bái enol ARSO ókkol hoódde inolla buli óre tuáñra hedayotor dua mago dén hoddé hoilé dua giyói zaibo goi dé. Na hedayote honó kessú ham no, ARSO hoódde íba aziya 40 bosór guzori giyé goi. Yar agor cántir ARSO ziba accíl asé, íba original ARSO accíl. Ehón ziba ARSO soledde asé, hontará kontrol gorór hoi faro. Toi íinoré Ruáingga koumor tabahi borbadilla buli óre, buijjó niya, estemal gorédde. Buijjó niya, ítara Ruáingga koum, ze niki awam pablik asé, ítarare yó gorér zulum, Ruáingga koumor hátiyar dóre yá ARSAre yó goijjé, ARAre yó gorér, yar age yó goijjíl ARAre goto bosór. Buijjó né, goto hailla foóru ARA de Islami Mahazore miyaiyóre goijjé, Mog bagi loiyóre bar bar, mani ki hoó, ARSO Mog bagire adde Bormar hókumotoré sáñt di, Ruáinggar adde, Ruáinggar hátiyar dóre yáre tabah gorér, buijjó niya? Te etolla Ruáingga koumottú ARSO hoódde ziba fati asé, íbattú bicí dure táka foribó. Íbare honó hálotor mazé biccác zai faribó dé nái. Ar ARSO hoódde tonzim íbaye biccác zai fare dé endilla ham aziya foijjonto no goré. Buijjó niya? Ruáingga koume biccác kengóri goríbo ínoré. Háir, assalamu alaikum.